Atopa Pawmana, Hoyalan Power Gimarubi Paux, Yamnam Tamzage, Nagaland Assembly Election 2023, Security Company Kuntra pibiyu Haijarubada Company Yankai tharakpa Houre. Salibasa Isigi Lak Liba Mars Tara Pangto Kodoriba Nagaland upon the Assembly Shit Humfugi, State Assembly Mikal Gidam, Nagaland Langa Kimaki Center da Mikalasibu, Free and Fear in a Pangtokoda Mating Panga Vidamak Central Armed Police Force. CIPF की कंपनी कुंथ्रागी पर्सनल संग पिबिना हाइजरुबदा सेंटर की मेकेडी कंपनी यांखै की पर्सनल संग पिरकपगा लोइना मसिगी मनुंगदगी अहानबा पर्सनल संग नागालैंड थुंगलाबा हौरे हाइदि पांगदोकदरिबा मिखल असिदा सिजनगदबा सिक्युरिटी पर्सनल संग मनुंगदा नागालैंड की चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर सीईओ बिहि संसक शेखर फोंदोखिबदा सेंटर की मेकेडी स्टेट असगी मिखल की दमक पिरकलिबा सीआईपीएफ की कंपनी यांखै की पर्सनल संग की मथक्ता अहेम सिक्युरिटी पर्सनल खरसु मखाताना लाखिगन हाइदि लोइना मिखल असगी महोइना ngarangsu CEO masana preside tawduna Nagaland gi tongan political parties ki miyot singna saru yaba mifama pangtokre ngarang mifama dura Nagaland state assembly gi mikhal mahoina tha sigi taraga humdoi gi taraga manga phawbo numit humni supna Nagaland election commission of India ECI gi official timamana laktuna state maikhei gi mikhal asigi damuk lakholakliba thaurang sing yengsilaga dori bigi matang sukhanaki Numit Humni Kongsata Nagaland the Lakadori ECI official singing team Nagaland Chief Secretary Amasum Director General of Police Yauna Senior Officer Singers Hakting Unagadoribini Amasum official singers Sigimatak the Election Commission team Nagaland the Liba recognized political parties in mute singers Unagani Aduga State District Punamaki Deputy Commissioner Sing Police Ki SP Singamasum Nagaland the Levy State Amasum Central Enforcement Agency Singers Unaduna Mikala Sigidamak Lakalagli Tarang Sing Review Toronganaki Tharang Punamak Nagaland the Pangtokudariba State Assembly election gi schedule Lakthoklam Daigi Mawinana Amasum Mashigamari Lendana Satharakpa Thabak Sing Hadi Banbaya Nagaland Kaktanatana Tripura Amasum Meghalaya gi Sumikal Pangtokudoribane Atopa Pawmana CM gi Mama Tonglakpa Gari accident hokre Assam gi Minister Himanta Biswa Sarma gi Mama Mati Mayama Tongduna Lakiba Gari ngasi Guwahati gi Mapamama the accident hokre adubu Laibak Phabadagi Asu Angam Amata Thokidre Hadi Report sing in a Taudo Singasi, Guwahati City gi Silsang area to Kibini, State Minister Himanta Biswa Sarmaki Apopi, Srinalini Devi Amasumaki, Mayamba, Diganta Biswa Sarmangasi, Silsang area the cartoon to the settling Kongzel Yang Torokiba, Scorpio Karamana Makoi Kara do that things like Kibini, Makoina Tonakiba Kara to the Tomlam Matung Konglay to Atopa Kara do Mapamadu Taudun Sakiadi, accident Hopi Power, Panga Police Timam Mapamadu Sanction Taudo Yinction Kremadi, Taudo Matana Tizen Bigitabasataba, Krehina reports in Heidi Atopa Power Madana, Sakang Nabasina Doctor Nupia Mahalamle, Harena Gimanung Sanba. Kurukshetra gi sector taraga humde urban state masagi sai humfurum surabi Dr. Nupia masakang da bamiation hatuna thamnam kibaga loina mayum de gi sial amadi sana lupa sung huranduna pukrari Taudo sigi mari lena police na phongdo ki bida sakang da sing hatok tuna thamnam laba victim du gi maming Benita Arora kawi Taudo sing rang numidang pung mapalom tarak pre thoki bani victim si doctor ama oirabasu masagi hobby oina cake amadi biscuit sing chaduna mayum na yon bagi thabak stawi Maki Mapuroiba Atul Arorasu Doctor Nehari Maki Mayumda Laiba Atul Aroragi Clinic the Tabakta employees in the Pungdoroki Matungina Naranumidang Pung Mapalum Tarakpada Mui Mari cake line of Pikidamak Mapamduraki Ahan Mapro the second the Bisinga Dukakatuna Matok Dogdun Ladiba Atul Arorabu Gun Point Tamlaga Shielamadi Sana Lupagi San Pamsing Huranki Asing Matanza Yinglaga Mark Pro Adudagi Song Turkey Bagaloina Manak with the lady Bamiation Mating Pangvina Bahizaki Amadi, Police the Super Piki, Mana Clinic the Amuhalak with the second the Bisinga Duma Pamadu Tadokuna Satkiramle, Adumanam Maki Luina Bidi Sina Leram Kibini, Taudox the Maki Mayum the Tabak Taunaba, Laibi Inupiedu, Sienna Maya Bigi Signable Heidi.